because we're gonna fall out. Oh, ti a fi, mynd lawr, come on. Reit, oce. Yes. Ydw i'n iawn i ddeud bod ma' ni 'di bod bach o finger at least? Bach o beth? What? Mam, I'm so sorry. Calimera a croeso i Codi'r Bar, yr reunion. Heno, mae o fel Real Housewives o Zante fyma, a dyn ni'n barod i trafod gyd o'r carnage ar y ddigwydd haf yma yn Zante. Fi yw Amir, a fi di hala 6 Cymru ifanc ar y fflight rata fi di ffindo a'i gollwng nhw slap bang yng nghanol strip mwyaf prysur yn Ewrop. Yr her, sefydlu a rhedeg bar Cymraeg cynta strip. Cymru! A rhoi Cymru ar y map. Fi yw boss y bar, a fydda un tafu nhw mewn ben I weired, yn gweithio shifts. Play with my ball. Repio ar y strip. Don't forget my bum hole. A threfnu nosweithi Cymraeg arbennig. Oes, heddwch! Ar ôl pob digwyddiad, bydden nhw'n pleidleisio am y person sydd ddim yn tynnu pwysau, a bydda un dewis pa un sy'n cael y sac. Gyda 5,000 o bunnoedd ar y lein, bydd na llon pwrs o graffto, Help. Oh! siaffto, Dwi eisiau bod y biggest slag o'r Bar Hansh. a lot o gwmpo mas. Actually fucking fuming. I don't know how. Oh, Rodri, give it a rest. Croeso I Zante, Move out my way. a chroeso I Bar Hansh. Sut ydych chi pawb? Rai fi ddweud, ydych chi'n edrych yn gorgeous. Diolch. Ti'n gwybod beth, diolch. Achos o'n i'n mynd i dweud, os ydych chi'n mynd i dwi yn, mae'n really fucking rude. Yeah, come on, edrych yn efo. Sut wedi bod ers y sioe ddod allan iddo chi? Wedi bod yn fel mental neu be? Yeah, mental. Impressive. Yeah. So, Rodri, be o fel first reactions chi o pawb? Fel o pawb yn licio eich gilydd? O fi, i fod yn deg, o fi ddim actually yn deall tam neu naw. Sorry bod ni siarad Cymraeg cywir. Sorry bod ni actually siarad iaith cynta. Sorry, agree. Hold on. Bydd dda. O'n i eisiau siarad Gymraeg gyda hwnna, a fi Cysylltu cant y cant. slow down. Wel, Angharad, o'n i'n eisiau gofyn, so ar y ti ddweud ar y sioe bod o ti'n gwybod lle oedd Ynys Môn na Caernarfon, o ti'n gwybod lle di o wan? Never been. Oh, no. Ti'n o le gwybod lle di o fo? Na, mae rhaid fi mynd, fi heb wedi mynd eto. Reit, so, Tam, be o ti'n feddwl pryd ydych chi'n fynd allan fan o'ch chi'n actually gweithio? I mean, honest, mae'n sort of fatha adra, it's the type of pub that I'm used to working in, o'n i'n licio fo, ond oedd o'n sioc. Dwi'n cytuno I bod yn teg, mae'n edrych yn union fel Gogledd Cymru. Ceg allan! Am y bloody rude, oce, dwi o Gogledd Cymru, cofia. A fi sy'n gofyn ti'r cwestiwn nes, so na i fod yn gas I ti wan. I like that. Symud ymlaen at y parti gynta, obviously y parti coch o gennych chi. Nel, o gen ti bach o, gwn I ddweud beef hefo Ryan, ac obviously, fel ydych chi'n gallu gweld heno, di Ryan ddim yma, achos mae bywyd wedi bod yn ofnadwy o brysur iddo fo. Oh, wow. Dyn nhw fo Willy mawr hefyd. O ti gen nuts, dwi'n meddwl mae hwn yn really fun. Ges I sex mewn kebab shop, gyd I hein, cos ti'n horny devil. Mae rhy gynnar I shit yma. Ti deitha fi, chwant? Y drama. Nel, o gen ti bach o drama efo Ryan, achos pryd o ti'n cael pawb fewn i'r bar, o ti'n rhoi few white lies iddyn nhw, ac oedd o'n really fond o ti'n neud hynna. So, be o take ti amdan hynna? Yn syml, just, get over it. Oh. Just, diwedd y dydd, ti'n gwybod, ni'n cael bod mewn, fatha, ti'n gwybod, oedden ni gyd fed strategies neu, fatha, o'n ni'n cael mewn, fatha, just... So, Angharad, achos hefo Ryan, oeddech chi, even ar y diwrnod gyntaf, o'ch chi just cael fel clicio. Pam ti'n meddwl chi'n clicio'n dda iawn? Oedd e ddim just yn hoffi fi, ac oedd e'n gael ei resymau fe, I had my reasons. Okay. He was sacked, ta-ra. Oh, well, sôn am sacking Ryan. Mae gennym ni boss daddy Amir fama. So, obviously, y sacking yma, ddim ti ar actually really ddewis. Pryd ar i fo gael y sac, bysa ti di dewis rhywun gwahanol, neu? Mae rhaid ti cofio, oedd e'n person oedd wedi gadael shifft e.
So mae'n anodd wedyn amser mae'n dod i'r round table fel maen nhw'n galw e. Pwy mae pobl yn mynd i pleidleisio ar gyfer. A oedd y cast wedi penderfynu hwnna. A dyna beth ddigwyddodd. Ond, un peth na gweud amdano Ryan, fi'n credu os oedd e wedi mynd mewn i pennod 2, bydde fe wedi tyfu mewn i'r gysylltiaeth big time. Be bynnag da chi'n meddwl am Ryan, o wedyn da chi'n ffrindiau na ddim, bys y raglen ddim yr un peth hefo fo, na a'i energy. So, gwn i quick mewn eto mewn 1, 2, 3, iamas i Ryan, 1, 2, 3. Iamas! Diolch. Symud ymlaen at y ail pennod wan. So, da chi yn gael bach o cocktail making competition. Ag, rhaid i fi ddweud, wrthwch chi wneud y cocktails, o'n bach o drama rhwng ti, Shay a Tam. Is y competition hyn? Achos Shay yn teimlo fel bod Tam bach yn rhywun ddim yn helpu pawb arall. Wyt ti dal yn teimlo fel na wan, neu wyt ti'n teimlo fel o ddim digon teg yn bod sut o ddi? Ie, dwi'n teimlo, wel, ie. O fy profiadau fi, pan dwi'n gweithio mewn bar, ti'n helpu bobl. Sa'n gwybod os mae'n cystadlaethau na, just yn helpu bobl. So, sorry, babe, just profiadau wanhannol. Cofio, mae'n competition. Ie, fi di ennill. Ti'n dall, no? Ie, achos nath o efad chi dod cyn i chdi, cyn i fi, so oedd o obviously chwil cyn nath o Oes ti'n gallu hwnna? Oes ti'n gallu hwnna? Excuses dwi'n clywed. O, efe. Wel, oce. Remember who works in a bar? Okay, so, symud ymlaen at y bombshell, y series, which ydy, wrth gwrs, Brandon. So, obviously, Brandon, ar y tîr o fewn i'r grŵp bach yn hwyrach. Alright. Pwy ffwc ti? Pwy o ti? Sut o ti'n teimlo? O ti'n nervous, hyderus be? Fi pob amser hyderus yn popeth fi'n neud, ond rwyf fi ddim yn gwybod beth i disgwyl. I fod yn onest, ddim o'n gwybod. Fi ddim yn disgwyl pobl yma fod o flaen fi. Be fath o reception ar y ti gael gan Gyda'r grŵp? Dim y gorau. Oedd pawb yn edrych fi gone off. Yn ymwedig yng Ngharad a Tam. Yn edrych gan fi gone off. Ond, rwyf fi'n gwybod beth oedd fi'n cerdded mewn i. Actually, dweud y gwir, rwyf fi ddim yn gwybod beth oedd fi'n cerdded mewn i, actually. Ar y ti gael ei llocho fewn reit o'r deep end, ac o rhaid ti fynd syth i gweithio. Ac, eto, love you. Ond, allan o pawb o'r cast, Angharad i'r mwyaf chaotic. Ac os ti'n gorfod mynd... This is the life. Oh, this is the life. Sut fath o brofiad ar y ti gael yn gweithio fy Angharad? Na, eto, rwyf ddim yn awr mewn i fy profiad Bar Hansh i dweud y gyd. So, rwyf fi'n syth mewn i'r deep end, ond ni'n mwynhau dweud y gyd. Ni'n cael diwrnod da, ni. Oedd yn cael rhoi bad impression o barau. Fi'n meddwl sut mae'n mynd. O fi'n bach ysgaifo, to be honest. Wel, sôn am sgaifio, ar y ti fynd o Brandon ar y tren, achos oedd ti just bach yn fed up. Oedd ti'n fel, achos oedd ti'n sick and tired of it, neu oedd o fel promotional way o... Na, sick and tired, a wedyn... O fi wedi sylweddoli, mae rhaid fi actually wneud bach o gwaith. Just to save my ass. So I did a little bit. Wel, Wy'n ni'n neud gwaith? Rodri, o gen ti bach o beef efo Angharad, achos ar Angharad meetio bachgen yma ar y tren, ac oedd hi efo fon te awr yn swsio, ond beth dwi eisiau gofyn, oedd hyn yn over-exaggeration, neu oedd hi actually yn te awr? Hanner awr. Give or take. O fi wedi dweud awr am bach o over-exaggeration. My tongue was full off! O ti'n siarad gyda boi na am tua hanner awr? Ie, ti'n siarad gyda boi'n arall am tuag awr. A gan i sôn, o leia. 15 munud fi'n credu. Ie, ond o leia nath Angharad gael pôl allan yn fo. Gyn ysdi gael just chat. Be ar y ddigwydd fanna, o ti'n mynd i laisio faint hir, o ti'n siarad am nhw, neu be? Na, so o fi'n siarad gyda nhw oherwydd nhw wedi dweud i fi bod gan nhw 11, 12 boes arall oedd yn mynd i dod i'r bar, a o fi'n meddwl, wel, fwy o paint i nhw, a fwy ar i'r bar. Sorry, Rodri, weles i ddim o'r arian na. Probably, neud cwbl o notes ar papur ti. Neud notes am pa mor shit o ti yn noswaith na. Wel, so hwnna fod yn shit am y noson yna, ac a ti gael y sac. Se ti di neud rhywbeth yn gwahanol yn dy amser yn Bar Hansh neu be? Na, nes i ennill y challenge. Pa challenge? Y challenge dal y beer. Ie? Wedi, oes o wedi. Oi, ti a fi, mynd lawr. Come on, let's go. Reit, wel, obviously, o'n nhw gaid i ni, sadly, yn deud tra iddo ti, Rodri. So, mewn 1, 2, 3, ro'n ni roi iamas i Rodri. 1, 2, 3, iamas! Be dwi eisiau gwybod wan, full tea, full disclosure, ydy Brandon ac Angharad. Be sy'n mynd ymlaen? So,
Ar ôl Zante, obviously, o fi wedi mynd gatref, oedd wedi dod draw, glodau, chocolate, front door fi, oedd wedi cwrdd â teulu fi i gyd. Oedd e'n really romantic. Ond? Mae wedi ffislo mas. Poetha. Ond, ni dal yn meddwl y byd am hi. A pobl yn ffrindiau. Ni cwmpa mewn cariad ar ei wyliau, so... Pryd o'ch chi yna then? Oedd o fel yn really yn connection neu oedd o just o'ch chi chwarae fyny bach i'r TV? Na, oedd e yn really, real connection. Mae gen ti fel mischievous smile. Be oedd yn mynd o'n bod ni ef, wel, y ddau yn chi. Ydw i'n iawn i ddeud bod ma' ni wedi bod bach o finger at least? Hysht! Angharad! Dod i roi good finger i ni sy'n Mam, I'm sorry! Mam, I'm so sorry! I wouldn't know, never been! Dwi'n mynd i gael y sac ar ôl gofyn cwestiwn yma. I'm not that easy. Not that easy. Ti'n siw? Not that easy. Not that easy. Rod, give it a rest, because we're going to fucking fall out. Oh! OK. Reit, OK. Cyn fi nôl iddo chi, dwi eisiau wan symud ymlaen at y Mia. So, neu fel dwi'n licio gael efo, the drama daddy o'r series. Yeah, drama queen. What a name. So, sut oedd o fod yn boss pawb gyd o hein? Oedd o'n anodd, oedd o'n hwyl, neu give it to me? Ti'n modd, oedd e'n swydd difrifol, really anodd. Oedd angen cadw llygad crath arno nhw, neu siŵr bod nhw'n bihafio, gweithio'n galed, a bach o mwynhau. Oedd o'n, honestly, mor hwyl i gwylio. A be oedd yn hwyl i gwylio fyd ydy'r, sorry, ond y sackings. Achos, o'n nhw mor savage, ond be rhaid i fi ofyn, achos dwi'n teimlo fel o ti'n secretly lyfio sacio pawb. Dwi'n gwir yn, dwi'n iawn i ddeud hynny. Rhan gore erioed. Oedd dim byd well, right, na deffro o bore yna, meddwl fi'n mynd i upseto rwy'n, a fi'n mynd i cael dagre a anfon nhw gytre. Ond obviously, lot o partïon, gyda'r themau gwahanol, be oedd thema gorau ti? Yr Eisteddfod. A os chi wedi gwylio'r pennod olaf yna, oedd Shea actually wedi elbow fi right in the chest. Now, cymryd yr elbow. Of course, not easy. Cymryd yr elbow? Bloody hell of fi! Fan hyn. Goff it a go, honestly. O'n unrhyw sac o ti'n ddifaru wneud? Bysyn ni actually yn dweud Ryan. Achos o fi'n lyfo... Na, mae'n ein cop-out, achos ddim ti ar y lewis gael. Gwrando. O'n i'n lyfo y drama. Ond hefyd, o'n i eisiau gweld tyfu mewn i'r gysylltiaeth. So o'n i eisiau gweld bach mwy o amser, ond hefyd gweld be oedd potential e. And that's me being honest. Honestly, ti wedi bod yn absolute boss trwy gyd o'r series. So, mae eto mewn 1, 2, 3, gwni roi Yamas! Reit, wan, dwi eisiau mynd a symud ymlaen i'r Final Four. Mae gennym ni Nel, y fet o Llanuwchlyn. Cyn i fi symud ymlaen a gofyn ti bach mwy o cwestiynau, gwni gael quick look ar highlights ti o'r raglen. Let's go. Amazing. Be on it. Be on it. Degwyn y tractor bach coch. Yes, no! Move out my way! Don't forget my bum hole. Oh, baby! May the best woman win. Reit, oce, so, un peth sy'n sefyll allan i fi am dy amser yn Bar Hansh ydy gyd o costumes ti. Fel y gelert, fel, oedd nhw just mor ffab. Faint ti'r arfer cymryd i ti fel do fyny efo? Nes i'n trio neud gorau fi, fatha, ti'n gwybod, dwi'n mynd professional whatever, yn eitha, ond yn edrych yn ôl wan, dwi'n eitha, oce, eitha. Cael ei, na, Aiedd, come on. Talented. Dwi'n eitha, make-up artist, come on, guys. Don't go too far. Ond, ti ag Angharad yn rili agos, a dwi'n gallu deud bod ych chi dal yn rili agos wan, fel, gael tafod chi allan eich di, ne? So, Nel, ar y ti, dwi'n mwyn gwybod os oedd hyn yn fel yn tactegol neu be oedd o, ond bob tro o'n rhyw fath o sacking, ar y ti actually yn difynnu fawtio o'r un bobl ag Angharad? Ryan, Tam, Shea. Oedd hyn yn tactegol neu be oedd o? Ti'n gwybod be? Wrach potentially oedd ganddo ni. Rhyw fath o thing, ei, God fe, swn i ddim yn fod am Angharad, a na i roed wyl fyny, swn i ddim wwan, ond
os oes anghar yn fod rhywun, a dwi eisiau fod rhywun arall, sy'n ni wedi, fatha, sy'n wedi, mae pawb yn dweud fatha, o, da ni fod rhywun peth, diwedydd. Okay, well, hang on. Fi'n credit the bach yn tactegol. Dwi'n gallu gweld bod llygyd Shea bron yn popi allan Pennod. So, Shea, be o ti feddwl... Yn personol iawn, yeah. Be o ti feddwl am y Lions? Dwi'n hwnna as Pennod 2. Fuck me, guys. Oedd pawb yn gallu gweld hwnna'n yna? Yeah. Ni'n gweud hwnna, yeah. Diolch yn fawr, I'm not insane. Yes, it was tactical. Diolch, Nel. Question, yeah, da ni ddim yn... So, Nel, ti di bod vet y strip, karaoke queen y bar, ti di bod yn absolutely amazing. So, mewn 1, 2, 3, gwni roi yamas i Nel, 1, 2, 3, yamas! So, symud ymlaen at boss bitch y bar, which ydi wrth gwrs Tam. This is Zante's first Welsh bar. Bar Hansh! Ti'n siarad Cymraeg? Be yr actual ffoc maen nhw wedi neud? What? It's a competition hyn. Ffocin meiddia, ysgwybus chdi'n gwylio eto. Fan, paid a ffocin ein o. Guys, get ffoc da chi di bod? Dwi gan ddefis ffeit o rhywun. Hogia! Oh, she's stunning. I love her. She loves it o one. Oh, mae lawr tits fi efo ddim. Honestly, ti di bod yn absolutely anhygoel. Rwy'n rili gobeithio wneud dim gael ei ffendio gen hyn. Ond o ti'n gallu gweld yn y cyfres i gyd bod o ti'n rili fel in it to win it. Wyt ti'n meddwl bod fel unrhyw un o hein eml ti fama, di wrach cymryd seriousness ti am bossiness, neu? Yeah, 100%. Pwy ti'n meddwl ar y cymryd o fel ne? Oh, oce. Ar y ti angharad? Oh my god, she was so bossy. Come on, o fi wedi cael kiss bach a literally, she lost her shit. Yeah? Y tro gyntaf ffain, y tro ail, you're taking the piss of, ddo, teitl. O gwyn arall? Ti yn ychydig bach yn boss i bod yn teg. Dwi'n ofni ti, dwi'n ofni ti. Gyd. Ond eto, dwi'n mod Tam, y person fwyaf credig rhwng i gyd. Fi'n gytuno. Be dwi eisiau gwybod ydy, ar i ti ddeud bod o ti wedi cysgu efo mab rhywun enwog? Dwi eisiau gysgu efo mab famous boxer in Thailand. Pwy? Fuck off! Ti'n jocian? Pwy oedd o? Come on, dwi'n aros. Ti actually eisiau gwybod? Oes, dwi eisiau gwybod. Da gaian. Come on, give it to me. Okay. Can't say. Elli di o'r leia dweud os oedd yn siag da? Oedd yn fucking amazing, actually. Lovely. Not gonna lie. Wel, diolch am rhannu dy sex stories, I guess. Ti wedi bod yn absolutely anhygoel ac mae di just bod yn gymaint o joy i gwylio ti. So, mewn 1, 2, 3, gwni i yamas i Tam, 1, 2, 3, yamas! Reit, so symud ymlaen nawr at y person sy'n rhoi yr as mewn yamas. Gwni please rhoi clap i Shea. Iawn pawb. Gonna get a free shot and play with my balls. Yeah, go on, Bill. Iach yn dda, boy. We eisiau bod y biggest slag o'r Bar Hansh. Oh! 1, 2, 3. Fuck you. Hwna'n teimlo'n tactigol. Dwi'n credu mae'n hoffi nawr mwy na ti. Ddim yn gallu trin fi fel bitch. Yeah! Ar y sioe, ar y ti ddeud bod ti yn bisexual, a dyn ni wedi gweld ar y sioe bod ar ti gael bach o kissing contest. So, ti'n meddwl bod o ti fod yn bisexual, ti'n meddwl oedd hynny'n mantais i ti mewn unrhyw ffordd? Bydd hi'n wneud unrhyw beth am 5,000 o pennoedd i bod yn teg, literally, hen, wel, dim yr ifanc, ond hen unrhyw beth. A nech ni weld o hen. Hen. Mam di fi? Na? Ydy Andrew fel ti? Wel, ar ei ti ag angharad gael kissing competition. Ac to be fair, oedd angharad yn smasho ti, a wedyn, o ti'n catcho fyny, ond wedyn ar ei angharad kind of sabotage o ti. Be o ti fel am y sabotage, ne? Wel, i bod yn teg, oedd hi grac gyda llawr sydd wedi digwydd mewn Bar Hansh, ond
os fi'n cael y cyfle i cysaru Angharad, bydd i'n cysaru Angharad. So, sa'n gael... Go on, do it. Go on. Sôn am snogio, rhaid I fi ofyn, ar y ti, obviously, snogio hen ddynes. Ydy hyn yn rhywbeth ti'n aml yn neud? Sa'n eisiau dweud hwnna ar teledu, ond os unrhyw yn cael 9, send my way, baby. 9? Skipio mam rwy'n, 9 rwy'n. 60 mewn. Wel, se, ar y ti fel unrhyw cystadleuaeth o gennym ni, fel y godro, steddfod, pob beth, ar y ti, basically, ennill gan fwyaf yn nhw. Ond un cystadleuaeth dwi'n gwybod am absolute fact bod ti di ennill, ydy allan o pawb, dwi'n meddwl yn Zante i gyd, ar y ti ennill, dyd Yamas y fwyaf na neb arall. So, gwni ni cael look ar ti'n deud yna. Yamas! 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 Hey! Yamas! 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 Get on it! Oh, pet pudding. Yay! Yamas! Iechyd da. Yamas! Fel da ni gyd yn gallu gweld, am y tro ola, gwni roi un Yamas masif I eisiau. OK, one, the one and only, Barbie Girl Abertawe, yr enillydd o Bar Hansh. Gwni gael look at highlights ti o'r haf hefyd. Dwi o Ynys Môn. Dewch I Bar Hansh! Hi, boys. If you come in, I'll give you my Instagram. You weld it. We love man! He's got 2 dicks. And I get him there. Oh, this is right. Enillydd, Bar Hansh yw Angharad. Sut ydych chi'n teimlo bod ti wedi ennill? Be fath o reception ti wedi gael? Fel, ti wedi gweld build yn social media? Fel, be sydd wedi digwydd? Oh my god, massive. Like, ar ôl i'r pennod 1 wedi dod mas, o fel DMs fi flooded, fi wedi cael 1.3 million views ar Instagram fi. Oh my god! Peth gyntaf dwi eisiau gofyn ti ydy, achos oedd o'n hot topic throughout gyd o'r cyfres, ydy flirtio ti. Oedd hynny fel yn tactecol I ti gael bobl fewn, neu just dyna sut wyt ti? Ie, fi am bach o flirt, ond... Bach? Oh! Hang on, pwy ar y leid yna? Rodri, of course. OK. Oh? Na, fi am bach o flirt, ond ie, to be fair, oedd e'n bach yn tactigol. Oedd fi'n cael boys mewn i'r bar, o'n nhw'n gwario arian, a wedyn oedd fi di ennill. Well, exactly. Wel, Angharad, rhaid I fi ddeud, dwi di mwynhau gwylio ti gymaint ag y raglen. So, ti just yn absolute seren ag eto Llangofyrchada am ennill. So, mewn 1, 2, 3, Yamas I Angharad, 1, 2, 3, Yamas! Wel, dyna ni am y gyfres yma o Bar Hansh a Codi'r Bar. A fel ydych chi'n gallu gweld, mae wedi bod yn absolutely fucking wyll. Mae'r reps adre wan, mae'r bar wedi cael am y tymor, ond un peth ni'n gwybod ydy bod Cymru a Bar Hansh wedi gadael ei stamp ar strip Zante. Diolch I chi am ymuno hefo ni bob wythnos I gwylio'r haf mwyaf chaotic yn hanes Hansh. Am y tro ola, Yama!